Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz. Tekrardan merhabalar kanalıma. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine evde yapabileceğimiz güzel bir doğal antibiyotik tarifi paylaşacağım sizlere. Buna benzer bir paylaşımım daha önce olmuştu. Ben malzemelerimi çoğaltarak bunu da yaptım ve güzel sonuç aldım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bu tarif yine soğuk algınlığı, grip, öksürük, balgam, üst solunum yolu enfeksiyonlarını giderdiği gibi bağışıklık sistemimizi de güçlendiriyor. Eğer bağışıklık sistemimiz güçlü olursa virüs ve bakterileri yok edeceğinden dolayı birçok hastalığın da önüne geçecektir. Malzemelerimiz yine bal, çörek otu, karabiber, zencefil, zerdeçal, tarçın, sirke, limon ve zeytinyağımız var. Yine birçoğumuzun evinde bulunabilecek malzemeler bunlar. Ben hemen yapılışına geçmek istiyorum. Bal antiseptik ve antibakteriyel özelliği sayesinde birçok hastalığı iyileştirdiği gibi birçok hastalığın da önüne geçiyor. Vitamin ve mineral deposudur. Göğüs ve ciğerlerimizi temizler. Balgama iyi gelir, öksürüğe iyi gelir. Bulundurduğu enzimler sayesinde bağırsaklarımızdaki mantarları ve zararlı bakterileri yok eder. Vücudumuza enerji verir. Bu karışımın içerisindeki malzemelerin vücudumuza o kadar çok faydası var ki haliyle birleştiği zaman etkisi kat kat artıyor. Yarım kaşık karabiberimi balıma ilave ettim. Bir kaşık zencefilimi, bir kaşık zerdeçalımı, bir kaşıktan biraz az tarçınımı. Siz bir kaşık kullanabilirsiniz veya malzemeleri çoğaltıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Bir kaşık da çörek otu ilave edeceğim. Üzerine de yarım limonum var. Siz bir limon da kullanabilirsiniz. Yarım limon da kullanabilirsiniz bu tarifte. Ben yarım limon kullanmayı tercih ettim. Limon yüksek oranda C vitamini içeren doğal bir antibiyotiktir. Soğuk algınlığı, grip gibi hastalıklara karşı vücut direncimizi artırır ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Çörek otunun faydalarından yararlanmak istiyorsak mutlaka çiğneyerek yutalım veya ezip öyle kullanalım. Şu limon çekirdeklerimi alayım. Şimdi üzerine de kendi yapmış olduğum sirkem var. Bir kaşık ilave edeceğim. 2 kaşık da zeytinyağımı ilave edeceğim. Bu karışımdan güzel sonuç almak istiyorsak mutlaka doğal olsun kullanacağımız malzemeler. Bu karışımda sirke kullanmayabilirsiniz. Ben sirke de kullanmak istedim. Karabiber de limon gibi içerisinde bolca C vitamini bulundurduğundan dolayı doğal antibiyotik görevi görüyor. Sindirim sistemimizin bakterilerden hasar görmesini engelliyor. Öksürük ve soğuk algınlığına iyi geliyor. Metabolizmamızı güçlendiriyor. Antibakteriyel olduğu için mikroplarla savaşıyor. Zencefilin de faydalarını saymakla bitmez dersem gerçekten yeridir. Soğuk algınlığı, öksürük, boğaz ağrısı, mide bulantısına iyi geldiği gibi metabolizmamızı da hızlandırarak zayıflamamıza da yardımcı oluyor. Kas ağrılarımıza çok iyi geliyor. Zencefil bağışıklık sistemimizi de güçlendiriyor. Zerdeçal da soğuk algınlığına iyi gelir, hazmımızı kolaylaştırır, iltihap gidericidir, sinirleri uyarır, mideyi kuvvetlendirir, gaz ve idrar söktürücüdür, solunum yolu enfeksiyonlarına gayet iyi gelir, karaciğerlerimizi güçlendirir ve toksinlerin atılmasına da yardımcı olur. Tarçın da vücutta serbest radikallerin büyümesini engelleyen büyük miktarda antioksidan içerir. Vücudumuzun yaşlanma sürecini yavaşlatır. Tarçın virüslerle korunma gücüne sahiptir.
Soğuk algınlığı, balgam ve göğüs tıkanıklığı oluşmasını da önler. Tarçın da vücutta serbest radikallerin büyümesini engelleyen büyük miktarda antioksidan içerir. Vücudumuzun yaşlanma sürecini de yavaşlatır. Tarçın virüslerden korunma gücüne sahiptir. Soğuk algınlığı, balgam ve göğüs tıkanıklığı oluşmasını da önler. Binbir derde deva olan çörek otunun faydaları da saymakla bitmiyor. Kuru öksürüğe, bronşite, gastrit, ülser, astım gibi rahatsızlıklara iyi geldiği gibi kanserli hücrelerin gelişip vücudumuza yayılmasını da engelliyor. Kalp damar yollarımızı koruyor, mide hastalıklarımızı önlüyor. Halsizliğe, yorgunluğa, baş ağrısına ve kabızlığa da çok iyi geliyor. Saydığım malzemeler tek başına bile bu kadar çok faydalıyken birleştiği zaman etkisi kat kat artıyor. Vücudumuza bu kadar çok faydası olan karışımı yapıp kullanın arkadaşlar. Özellikle bu zor günlerimizde bağışıklık sistemimizi güçlendirecek bu tarz karışımları mutlaka kullanalım. Kıvamımız bu. İyice birbirine yedirene kadar karıştırdık. Ağzını kapatıp o şekilde saklayalım. Bittikten sonra yenisini yapabiliriz. Sabah akşam bir kaşık bize yeterli. Sade yiyemiyorsanız da bir bardak suyun içerisine bir kaşık karıştırıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir tarif olmuştur. Şifa olması dileğiyle tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.